Bonswar, nou prezant bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal in dekrir diskour Leta Lanasyon Prezidan Danny Faure konman enn ki pa'n donn gran lespwar popilasyon. Dirizan bann zafer gouvernman, li, in dir ki diskour Prezidan Faure i montre kalite prezidan ki pe diriz Sesel. Sa group syantis Lenstiti Nekton ki ekspekte konmans en letid anba lanmer dan rezyon Aldabra in envit Prezidan Danny Faure pour partisip dan sa misyon. E aletranze, Prezidan Alzeryen in konfirmen ki i pou met son kandidatir ankor dan eleksyon ki pou fer an Avril. Nou pas lo detay. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal in dekrir diskour Leta Lanasyon ki Prezidan Danny Faure ti fer Mardi pase konman enn ki pa'n donn gran lespwar popilasyon e ni en direksyon pour en meyer demen. Msye Wavel Ramkalawan i dir ki sa diskour i montre en mank kouraz par Prezidan Faure pour pran bann desizyon ferm. In ankor enn fwa demann Prezidan Faure pour demisyonnen e fer nouvo eleksyon. Dan son repons, i ti sit plizyer rezon akoz in fer sa kalite deklarasyon. Lo size lalkol, Msye Ramkalawan in dir ki i dezapwente e dekouraze letan dan son diskour, Prezidan Faure pa'n vin avek bann propozisyon kler pour konbat sa problenm. I dir ki dimoun pe demande ki diferans vann lalkol dan landrwa separe pou fer e ki moratwar lo nouvo license pour prodiksyon lalkol lokal pa pou ed sitiasyon akoz i deza annan tro bokou. Mon propoz enn, en ban total lo serten labwason ki pe fer dega dan nou sosyete, tel ki Pti Ponm, baka, labyer 18% lalkol e bokou lezot ankor. Dezyenmman, annou ankouraz prodiksyon bon lalkol lokal ki ava koup lo lenportasyon. Bann labwason parey Seybrew ek Takamaka Bay ki'n deza ganny meday enternasyonal e ki nou a kapab eksporte pour ranforsi nou lekonomi. Ogmant lamann ki ava osi enkli cancel license bann boutikye ki vann lalkol ek miner oubyen an deor ler ki lalwa i permet. Pour dimoun ki ganny atrape pe drive anba lenfliyans lalkol, annan bann pinisyon serye tel ki sispann zot license. Lo kote labi zanfan, an vi bann statistik sokan, i dir ki neseser annan en lazans ki dedye pour fer fas avek bann ka labi zanfan, kot ava annan eksper neseser pour fer fas avek sitiasyon. An liny avek labi drog, i ti akeyir lanons ki Emirat Arab Ini pou finans sant reabilitasyon Cap Ternay. Menm sa, i ti kestyonn planifikasyon bidze pour kit sa landrwa fonksyonnen. I ti osi dir ki lalit kont drog i devret vin en priyorite pour gouvernman. Kan eski nou pou serye dan atak bann byen mal aki? Kan eski nou pou pran aksyon apropriye ek bann pti menn lo scooter ki servi konman kourye pour distribye drog e vin en menas dan trafik? Annou sov nou lazenes, me zis en pti warning. Annou osi prepar nou pour sa popilasyon pti baba eroin ki nou sosyete pe konmans fer fas avek. Mr Speaker, lalkol ek drog pe detri fabrik nou sosyete. Si nou pa met sa de fleo anba kontrol, se etranze ki pou kontrol nou pei. Demann ou lekor, akoz ki sa Endyen ki vann ou lalkol ziska tar dan lannwit, zanmen i sou? Demann ou lekor, akoz ki sa gran trafiker, li, i pa lo eroin? Larepons i senp. Zot pe profit lo ou febles. Frer, ser, debout. Aret les zot servi ou. Lo size lakaz, Msye Ramkalawan ti demande kote ki sa 3000 lakaz ki Prezidan in promet pou ganny fer, sirtou lefet ki i dir gouvernman pankor kapab fini delivre lo son langazman 24 lakaz dan 24 distrik dan 24 mwan. I ti osi demande konbyen fanmir ki'n ganny met retar akoz sa 850 mil ki ziska prezan gouvernman ti pe demande konman larzan ki devret annan pour kapab kalifye pour ganny en morso later. I ti osi dir ki Legzekitif pa pe reazir lo bann rapor ki Lasanble in anvoy kot li konsernan lapovrete ek pri lavi. En lot size ki Msye Ramkalawan ti koz for lo la i lanvironnman e resours lanmer ki i dir an se moman Eropeen pe benefisye plis avek atraver ton ki zot lapes. Nou pa kapab kontinyen krwar ki sa resours i enfini. Mon demande ki gouvernman i fer tou demars pour ki i annan en ban total lo itilizasyon bann rado oubyen bann FADs dan nou EEZ. Non selman ki zot ede pour detri bann zenn ton ek lezot lespes, me zot en menas pour lanvironnman nou bann koray, spesyalman lo nou bann zil elwannyen. De, Sesel i devret osi regard ankor groser bann bato ton ki pe ganny permisyon pour lapes dan nou lanmer, avek bi restrikte, met en restriksyon lo zis sa bann pli pti tonye. Sa de mezir i ava osi protez lendistri longlining dan ki bokou Seselwa in envesti. Trwa, aksyon pli serye i devret ganny pran avek bann bato ki pe lapes ilegalman dan nou lanmer, spesyalman bann Sri Lankans. Alafen di zour, Msye Ramkalawan ti dir ki Seselwa in fatige avek bokou inefikasite dan bann sistenm ki an plas dan pei, e i ti dir ki gouvernman pa pe adres bokou bann defi ki pei i annan. I dir ki Prezidan Faure i per pour pran bann desizyon brav e ki sa pe afekte pei. An sa ki konsern lezot aspe nou Lo son kote, dirizan bann zafer gouvernman i dir ki diskour Prezidan Faure i montre kalite prezidan ki pe diriz Sesel, en prezidan ki kalm, an kontrol e ki en lafors trankil ki montre limilite. In dir ki diskour Prezidan Faure in donn konfyans lepep, i montre ki prezidan i fran e onnet e in annan en vizyon kler ki i pare pour pran desizyon difisil. Msye Charles De Commarmond ti sit plizyer legzanp kot i dir pei i lo bon direksyon. Msye De Commarmond ti dir ki kontrerman avek sa ki dirizan lopozisyon ti'n dir, diskour Prezidan in tous plizyer pwen e propoz solisyon konkret lo ki mannyer pour adres zot. Lo size lalkol, par egzanp, i ti dir US i siport desizyon brav e fran Prezidan pour ki i annan bann landrwa dezinyen ki vann lalkol. I dir sa i ava ede protez lafanmir vizavi bann ka vyolans domestik e osi fer ki i annan plis lord. Lalkol i en problenm ki pe ronz fabrik nou sosyete. Pandan bokou letan, nou'n mank kouraz pour adres sa problenm. Mon krwar ki tou Seselwa ki vwayaze in vwar ki annan landrwa e ler spesifik vann lalkol. Nou pa pe dir ki personn pa devret vann lalkol, me i bezwen annan en lord dan fason ki lalkol i ganny vann. Nou pa kapab kontinyen, Mr Speaker, avek en sitiasyon kot konmela laboutik i ganny penn avek posters ki advertise labwason. Eski i byen ki ler ou zanfan i antre dan en laboutik, premye keksoz ki vwar se letazer bwar avan manze? Lo size drog, i dir ki US i solider avek bann viktim ek zot fanmir. I dir sa trazedi i fer mal e ki pei i bezwen annan kouraz pour pran bann desizyon difisil. Msye De Commarmond ti osi demande ki plis aksyon i pran kont bann trafiker. I dir ki okenn trafiker pa merit santi zot an sekirite pour kapab kontinyen anpwazonn popilasyon. Lekel sa pei devlope, ou ki ankor pe devlope, ki'n reisi elimin drog konpletman dan son sosyete? Mr Speaker, napa. Me sa pa anpes nou lager avek tou nou kouraz pour protez nou zanfan e sov bann ki'n tonbe. Dan sa laliny, mon le propoze ki Minister Lasante i rekonsider sa bann landrwa piblik kot zot donn sa bann zenn metadonn. I annan nou, Mr Speaker, ki maltret sa bann marmay ler nou pase vwar zot dan laliny pe esper zot latizann. Se pourkwa mon demann gouvernman pour donn sa tretman dan en fason e fasilite ki respekte dinyite imen sa bann zenn e retir stigma. Napa malad ki ganny tretman dan piblik koumsa. Lapovrete i en lot size ki i ti adrese, kot i dir ki dimoun pa devret konfiz lapovrete avek pri lavi. Ler etranze vizit Sesel, zot war kalite lakaz ki nou, nou apel social housing. Zot vwar sa kantite loto nef lo semen. Zot konstat bann statistik parey kantite dimoun ki vwayaze par an. Zot vwar lakantite dimoun ki propriyeter zot prop lakaz. Zot vwar lakantite lakaz ki annan akse avek delo trete e elektrisite. Zot vwar lakantite dimoun ki annan telefonn portab e akse avek internet. Me le pwen i ki sa bann dimoun i riy nou. Zot demann nou, oli lapovrete? Lo size lakaz, Msye De Commarmond ti dir ki statistik i montre ki dan 75% bann lakaz dan pei, trwa dan sak kat lakaz i annan zis kat dimoun omwens ki pe viv dan sa bann lakaz, ki montre ki lakantite dimoun dan lakaz pa sitan en problenm dan pei. Sa i vedir ki nou problenm lakaz i plito baze lo lekspektasyon e swa ki dimoun i annan, e non pa neseserman avek bann lakaz ankonbre kot dimoun pe dormi enn lo lot, lo kanmarad. E kot i ankor annan lakaz ankonbre, Mr Speaker, se bann leksepsyon. E se sa ki nou Polisi Lakaz pe adrese. Mr Speaker, United Seychelles i rekonnet lekspektasyon Seselwa pour annan zot prop bout later lakaz. Me annou pa konfiz problenm personnel dimoun ouswa problenm sosyal parey ler fanmir i kase pour vin fer politik avek size later lakaz. Msye De Commarmond i dir ki parti US in kree loportinite pour tou Seselwa grandi e determinen ki kalite lavi i anvi, e ki sa ti rev e dezir ansyen Prezidan René ki'n mor semenn pase. SBC pou repas diskour dirizan lopozisyon e zafer gouvernman demen 9 er diswar lo SBC 2. Lasanble Nasyonal, li, pou kontinyen demen avek kontinyasyon son travay kot pou annan bann reaksyon bann manm lo diskour Leta Lanasyon. Sa group syantis Lenstiti Nekton, ki ekspekte konmans en letid anba lanmer dan rezyon Aldabra, in envit Prezidan Danny Faure pour partisip dan sa misyon. Sef Egzekitif Lenstiti Nekton, Oliver Steeds, in demann Prezidan Faure pour zwenn sa misyon pandan son vizit State House bomaten. Annefe, bann lekipaz e syantis Lenstiti Nekton i ekspekte kit por pour sa misyon dan rezyon Aldabra tanto. Sef Egzekitif Lenstiti Nekton, Oliver Steeds, i rann vizit Prezidan Danny Faure avan ki li ek son lekip syantis, enkli wit sorti Sesel, i kit Por Victoria pour sa ekspedisyon dan rezyon Aldabra e Farquhar. Apard diskit lo detay e lenportans sa misyon dan bathyal zone, setadir 200 a 3000 met anba lanmer, Msye Steeds in osi envit Prezidan Faure lo sa misyon avek zot. I very much hope the President will join us on the expedition. He's a very busy man. Whether he will dive, I don't know. We'll see. But we hope he will have the opportunity. Most importantly, because he will then be able to witness new parts of the Seychelles for the first time that no one else has ever seen. This is, you know, when we go down, we are undertaking first descents. We are mapping new areas of Seychelles. And it needs to be the president, it needs to be young people being able to tell the story of the Seychelles. This is your territory. We are just here as facilitators to enable you to research, to be able to explore it, to be able to tell the story of your extraordinary nation, the extraordinary leadership that you have. And so we hope he will be able to participate. I made the invitation to him and said, "Please do come and join us on the expedition." And politely he said, "I'll look at my diary." Pandan wikenn, bann partisipan dan sa letid in teste zot lekipman pour fer sir ki tou i annord pour sa misyon ki ekspekte dir omwen en mwan. Msye Oliver Steeds in dir ki pandan ki li ek son lekip ti'n konmans teste zot lekipman, zot ti remarke ki zot ti mank enn bann lekipman tre enportan pour sa proze. In dir ki in vwar enteresan ki olye fer vini sa lekipman sorti Langleter, ki ti pou riske retar dan ler pour konmans sa letid, in reisi ganny enn isi menm. We found one of those things yesterday. There's a box this big that we didn't have on the ship. We thought we'd ordered it, it wasn't there. So I've been running around Seychelles. We found an amazing guy called Christophe who's like, "I think I can get you one." And he just called me, and I had to check my phone in there, and it's come through. Otherwise, I was going to have to fly someone from the UK today with this little box. Nou a rapel ki bi sa letid enternasyonal i pour dekouver nouvo lespes, konn plis lo lekosistenm Sesel, vwar lefe sanzman klima, polisyon e aktivite lapes. I pou osi enkli prosedir mapping pour dekouver nouvo landrwa dan rezyon Aldabra e Farquhar. Lasosyasyon bann boutikye ki vann an detay pe demann son bann manm pour ferm zot laboutik depi 6 er bomaten ziska 6 er diswar Zedi. Sa i dan zournal Nasyon ozordi. Zot pe fer sa an siny respe defen Prezidan France Albert René, ki son servis fineray ek lanterman pou fer Zedi. Me sa notis in fer lev bokou konsern. Nou'n kontakte en manm sa lasosyasyon ki'n dir ki lasosyasyon pe pas atraver serten difikilte konsernan lobligasyon legal en lasosyasyon. In dir ki ava donn plis leksplikasyon dan en interview pli tar. Lapolis in raporte ki en pti fi 5 an ki reste Perseverance i admit dan unit swen entansif lopital Sesel, kot son kondisyon in ganny dekri konman kritik swivan en aksidan arive dan landrwa kot i fer Bazar Labrin Beau Vallon yer tar apremidi. Dapre rapor, en garson 17 an dan en jeep ti perdi kontrol son transpor, tap avek en loto e a son tour sa loto ti al tap avek lezot transpor ki ti'n park obor kanmarad. Letan sa lensidan ti arive, sa pti fi ti dan prezans son paran. Drayver sa jeep in ganny arete, pas atraver bann prosedir lanket, apre ganny large lo serten kondisyon, antretan ki lapolis i kontinyen lanket dan sa lensidan. En kenzenn responsab sorti dan 10 biro gouvernman lo Praslin in aprann plis lo koripsyon dan landrwa travay. Se Komisyon Antikoripsyon ki ti organiz sa sesyon travay avek lobzektif donn bagaz bann responsab sa bann antite gouvernman pour ed zot kapab devlop bann prosedir pour anpese ki annan koripsyon. Koripsyon i ganny defini konman labi pouvwar ouswa resours piblik pour benefis personnel, e sa problenm i egziste dan tou pei e dan diferan kous sosyete, parey dan politik, ladministrasyon, zidisyer, dan sekter prive e menm dan lekol. Sa latelye ki ti deroul kot lotel Berjaya ti animen par responsab prevansyon kot sa komisyon, Denis Joubert. E nou, main objective se pour empower sa bann dimoun ki responsab sa bann lorganizasyon, annan plis monitoring, annan plis sirveyans, apre devlop bann prosedir, ankouraz zot pour devlop bann prosedir ki dimoun i konnen e bann polisi pour travay lo la, ki anpese ki koripsyon i annan dan bann lorganizasyon. E alafen di zour, ler ou war koripsyon i ganny minimize, nou war pour dir plis larzan i antre dan fon gouvernman e nou annan plis devlopman ekonomik, nou annan mwens problenm sosyal, benefis pei ganny partaze tou dimoun, pa dan serten pos. Akoz ler koripsyon, serten dimoun ki benefisye. Partisipan ti sorti kot SBC, lapolis, HFC, STC, SEYPEC, PUC, FTC, Minister Lanvironnman e Sanzman Klima, Servis Lapos, Departman Lazenes e Spor, e zot ti aprann kisisa koripsyon, diferan form koripsyon parey pran gous, frod, nepotizm e ekstorsyon. Ki mannyer nou kapab idantifye koripsyon dan lakour, kot lekol e dan kominote, son lefe ti osi ganny aborde. Akoz i enportan ki bann diferan lazans gouvernman i ganny sansibilize lo koripsyon? I annan bann lorganizasyon ki kapab ganny akize pour annan koripsyon, me i pa vreman neseserman koripsyon. I kapab annan defayans dan zot bann prosedir. E nou, nou manda i dir nou koumsa ki ler nou fer envestigasyon, i pa annan koripsyon, i ganny anvoye kot nou departman prevansyon, e la nou, nou fer rekomandasyon pour sa lorganizasyon pour zot sanz zot lafason ki zot fer keksoz, etabli bann polisi, bann prosedir, fer sir ki tou dimoun i azour avek. Partisipan i dir ki serten keksoz zot ti deza konnen, toudmenm zot in aprann bokou. Ti pran keksoz ki pou ed mwan dan mon karyer, ed mwan as a leader, e i pou ed ou rekonnet keksoz ki konsidere konman koripsyon, e fason ki ou sipoze deal avek, tackle li, e i ed ou annan sa konesans, i empower avek knowledge ki ou kapab share avek ou bann subordinate, e ede ki nou kapab pli professional. Yes, kantite nouvo keksoz, nouvo siny ki ou kapab idantifye si i annan keksoz pe mars mal. So, yes, mon'n aprann bokou. E parfwa, i annan bann keksoz ki nou krwar pour dir i korek, ouswa parey nou ganny dir i kiltir, ki, par egzanp, en dimoun i kapab dir, be mon anploy mon ser, mon kouzin dan mon landrwa travay, ki nou krwar i korek, me selman par deryer, i osi ganny gete konman en koripsyon. I pa vedir sa dimoun pa kapab, me selman ek son kalifikasyon, si i deserve, i pou bezwen kapab antre dan sa pos. Apre osi nou'n war bokou bann sort of bribe ki arive, ki nou krwar ti korek. En pannyen, en dimoun i vin donn nou en hamper, nou ti krwar i ok. Me selman nou bezwen mazinen osi ki background par deryer bann keksoz ki nou gannyen. An 2018, Sesel ti amelyor son skor par kat plas lo lendeks lorganizasyon Transparency International. Pei ti skor 60 pwen e i ti ganny klase 38enm dan 180 pei. Kwa ki'n fer annan sa amelyorasyon? Nou annan nou Access to Information Act. Apre, i annan bann lenstitisyon ki'n ganny kree. Nou annan bann NGO, nou annan TI, nou annan Anti-Corruption Commission li menm, nou annan FPAC. Parey nou vwar Lasanble, zot very, zot konnen, zot kontan bann lorganizasyon gouvernman be accountable for public spending. Mon krwar sa i annan de kantite. Apre nou freedom of expression dan pei. E dimoun i annan en problenm, i koze konmela, which was very limited a few years back. Wi, mon krwar klima politik dan pei osi in ede. E anmenmtan nou remarke devlopman ekonomik osi in amelyore en pti pe. Lalwa ki gouvern Komisyon Anti-Koripsyon ti vin an fors an 2016. Seksyon 17 e 18 sa lalwa i permet zot enstri bann lorganizasyon lo bann polisi e prosedir ki ankouraz koripsyon e anmenmtan zot annan drwa pour detekte, pour anpese ki koripsyon i arive. Msye Joubert i dir pour zot kapab detekte, fodre zot al sir plas e vwar si sa bann lorganizasyon i annan polisi e prosedir an plas pour anpese ki annan koripsyon. Nou demann en leskiz pour sa pti fot. Nou ti'n sipoze pas reportaz lo Venezuela, me selman nou ava kontinyen avek nouvel. Prezidan René, pour mwan, nou'n travay tre, tre pros ansanm. Mon'n konn li depi preski, vwala, 50 an. E Prezidan René in mon mentor. Prezidan René, si ou le, in gid mwan dan mon karyer politik e in ede pour form mon personalite e ranforsi mon bann prensip e dan lazistis sosyal, dan devlopman ekitab en pei e osi travay pour byennet dan nasyon. In gid mwan dan tou sa la e in ede pour forz mon karakter e mon karyer politik. Alor, Prezidan René, pour mwan, i reprezant sa lafors, sa lafors ki ti bezwen pour Sesel, letan i ti retournen sorti etidye, kot i ti form parti politik pour li lite pour lendepandans Sesel. E mon war li, Prezidan René, konman sa dimoun ki'n arsitek nasyon Seselwa. E ozordi, si nou pei in ariv sa distans ki'n arive, se zisteman gras a son gidans e son travay ki'n gid lepep Seselwa pour travay e arive akonpli sa ki nou kapab akonpli ozordi. Zot in touzour lo en bon relasyon, akoz mon konnen apre ki ti'n pas pouvwar ek ou, ti annan bann koze ki annan de group la. En group ki siport Msye René, en group ki siport ou. Eski sa in vreman egziste? Bon, parey ou konnen, Sesel i toultan annan bokou koze. Mwan, mon en dimoun ki annan rekonesans. Ler mon mazinen dan sa Lans Lanmous kot mon sorti, dan fanmir mizer, e kantite difikilte ki nou pas ladan pour nou kapab grandi, e pour mwan personnelman kapab devlope. E Prezidan René, pli tar, ler mon'n zwenn li, nou'n travay ansanm dan parti e lite ansanm pour lendepandans Sesel. E apre sa, letan in form son gouvernman, apre 1977, nou'n travay ansanm pour anmenn dibyen pour pep Seselwa. E Prezidan René in sa lafors deryer sa travay. E mwan, mon annan rekonesans en kantite pour dimoun ki'n fer mwan dibyen. E si ozordi mon karyer politik in anmenn mwan pour mwan vin prezidan, se gras a Prezidan René. E pour sa, mon annan en respe, en respe pour li toultan. E se pour sa rezon ki, malgre ki i ti'n retire konman prezidan, mon pa kapab bliye ki Prezidan René ki ti fer mwan vin prezidan. I ti apwent mwan anba Konstitisyon, mon ti son vis prezidan pour vin prezidan letan i ti retire. E apre sa, dan bann eleksyon, kot lepep in annan konfyans avek mwan e in elekte mwan trwa fwa. Me mon pa kapab oubliye se Prezidan René ki'n fer mwan ariv la. E apre sa, mon'n toultan annan bann moman kot nou kontinyen nou bann diskisyon, nou toultan byen ansanm. E natirelman, nou ti kapab annan nou diferans lopinyon, nou diverzans pwennvi lo serten keksoz. Me i pa vedir ki mon pa ti respe li, i pa vedir ki nou ti annan problenm ant nou de. Me i vedir ki nou ti diskite, nou ti respekte pwennvi kanmarad, me nou ti toultan byen ansanm e mon ti toultan apresye sa ki'n fer pour mwan. Mon krwar se sa lesansyel, e bann koze ki annan de kan, sa mon krwar i pli zisteman bann rimer. E zisteman, mon pou mazinen ki dernyen fwa zot in koze avan ki'n al lopital, kwa ki zot in koz lo la? Mwan, tanzantan, mon rankontre Prezidan René, Maison du Peuple, kot nou koz pli, bon, plizyer keksoz. E ler i ti lopital, mon al vwar li. E zisteman, dan enn bann konversasyon ki nou'n gannyen, Prezidan René in dir avek mwan, i dir mwan, mon ler in arive, mon santi mon pe ale, in ler pour mwan ale, e mon'n fer sa ki mon devret fer pour Sesel e nasyon Seselwa. Mon'n pran plizyer desizyon, mon'n pran bokou de desizyon, e petet i annan serten desizyon ki bokou dimoun pa'n kontan, oubyen serten desizyon ki petet pa ti byen, me sa ki enportan, mon ti fer li dan lentere Sesel ek Seselwa. Tou bann desizyon ki mon ti pran, mon pa ti fer li avek malis, me mon ti fer li akoz mon ti krwar i dan lentere Sesel e pep Seselwa. E se pour sa rezon ki mon krwar, apre ki mon'n kontribye tou sa ki mon kapab pour mon pei, pour fer mon pei avanse, pour pep Seselwa, in ler pour mwan prezan ale, mon'n fer mon kontribisyon. E prezan, ou apre ou'n vini, ou'n kontinyen, e apre ou, sa ki vini apre ou i devret kontinyen sa travay dan lentere nasyon Seselwa. Ler en zonm ki en gran personalite dan listwar kontanporen Sesel, i desede, e en zonm ki'n kontribye bokou dan devlopman nou pei, e en zonm ki'n arsitek nasyon Seselwa, ou kapab dir depi komansman dan lalit pour ganny son liberasyon, pour Sesel vin lib. Annou pa bliye ki Prezidan René ti en freedom fighter e ki in able achieve lendepandans pour Sesel malgre tou bann defi ki ti annan. Mon krwar ler en dimoun koumsa i desede, en nasyon antye i dwa li en respe. E mon ti a kontan ki tou Seselwa, pe enport apartenans politik, i donn li sa respe ki neseser a sa moman kot nou pe prezant li nou dernyen omaz. E sa ki zot fek swiv ti en temwannyaz ansyen Prezidan James Michel lo defen Prezidan France Albert René. Ansyen Prezidan Michel in dir ki Prezidan René ti sa lafors ki Sesel ti bezwen pour son devlopman. Ansyen Prezidan Michel in dir ki Prezidan René ti sa zonm ki'n gid li dan son karyer politik e ki'n fer li vin prezidan pour premye fwa an 2004. Nou termin bilten avek repetisyon bann gran tit ki'n annan dan nouvel. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal in dekrir diskour Leta Lanasyon Prezidan Danny Faure konman enn ki pa'n donn gran lespwar popilasyon. Tandi ki dirizan bann zafer gouvernman, li, in dir ki diskour Prezidan Faure i montre kalite prezidan ki pe diriz Sesel. Sa group syantis Lenstiti Nekton ki ekspekte konmans en letid anba lanmer dan rezyon Aldabra in envit Prezidan Faure pour partisip dan sa misyon. E lo kote enternasyonal, Prezidan Alzeryen in konfirmen ki i pou met son kandidatir ankor dan eleksyon ki pou fer an Avril. E se la osi ki nou termin bilten nouvel. Mon a dir ou mersi bokou pour latansyon.